Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитет. Ҫав кунсем пирӗншӗн нихӑҫан та манӑҫас ҫук. Ҫӗнтерӳ паттӑрӗсен республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Вӑрҫӑ витӗр тухнӑскерсене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Паян пурӑнакан кашни вӑрҫӑ ветеранӗ чӗрӗ палӑк пек. Вӗсене тем тесен те упрама тӑрӑшмалла. 70 ҫул иртнӗ пулин те уява пухӑннӑ кашни ветеран куҫӗнче иртнӗ хӑрушӑ вӑрҫӑ саманчӗсем вуланчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи питӗ тарӑн йӗр хӑварнӑ. Тӑватӑ ҫул хушшинче фронта Чӑваш Республикин 208 пине яхӑн хӗрӗпе ывӑлӗ кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла унтах пуҫ хунӑ, тӑван килне таврӑнайман. Паянхи кун республикӑра 1550 вӑрҫӑ ветеранӗ тата инваличӗ, 22 пине яхӑн тыл ӗҫченӗ, пин ҫын ытла тӑлӑх арӑмсемпе вӗсен ачисем пурӑнаҫҫӗ. Ленинградри блокадӑна тӳссе ирттернисем, палла, республикӑри 51 ҫын тивӗҫнӗ. Ҫапла пӗлтерчӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн салам сӑмахӗнче. Тӗлпулӑва килнӗ кашни ҫыннах алӑ парса ҫывхарса килекен уявпа саламларӗ. Тавтапуҫ. Эпир турталанса ахаль турталанман иккен, вилнӗ те хака хучӗҫ. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Нумай пулмасть республика Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫыхӑнусене аталантарас тӗллевпе Крымпа Севастопольте командировкӑра пулчӗ. Чӑваш салтакӗсем унта та службӑра тӑраҫҫӗ. Вӗсен лару-тӑрӑвӗ пирки Михаил Игнатьев командирсемпе те тӗл пулса калаҫнӑ. Салтаксем паянхи куна илес пулсассӑн йӗркеллӗ хӑйсен службине ӑса туса пыраҫҫӗ. Ун пирки тав сӑмахсем каларӗҫ мана командирсем. Кам корабльте, кам атомный подводный лодкӑра служить тӑвать. Ҫавнашкалах эпир тӗл пултӑмӑр хамӑр чӑваш ҫыннисемпе. Вӗсем шанса тӑраҫҫӗ. Ытти регионсем пулӑшнипе, эпир пулӑшнипе вӗсем ура ҫине, ик ура ҫине ҫирӗппӗн тӑрма часрах пулать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ парса хӑвартӑм Республика Крым Пуҫлӑхне, ҫавнашкалах Севастополь губернаторне приглашенисем. Вӗсем ҫитес уйӑхсенче килмелле, тӗрлӗ тӗслӗ делегаци, тӗрлӗ тӗслӗ отрасльсенче пӑхмалла. Эпир вӗсене пулӑшма хамӑр ҫине явап илтӗмӗр. Ветерансене чысласа хисеплени питӗ лайӑх пулӑм. Патшалӑхпа обществӑн вӗсене сыхламалла. Паянхи мирлӗ пурнӑҫшӑн пуҫ хунӑ паттӑрсене асӑнасси, хисеплесси пирӗн пысӑк тивӗҫ. Вӗсем ҫитӗнсе пыракан ӑрӑва лайӑх тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Тем тесен те мирлӗ пурнӑҫа сыхласа, упраса хӑварасчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дарина Игнатьева, Расиль Мухаметов. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревре Крымра пулнӑ май унӑн тӗп хулин пурнӑҫӗпе те тӗплӗн паллашма тӑрӑшрӗ. Симферопольти электротехника завочӗ кӑҫал 70 ҫул тултарать. Предприятире чукун ҫулсене электричествӑпа тивӗҫтермелли тӗрлӗ тавар туса кӑлараҫҫӗ. Заводра вӑй хуракансен уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи пӗлтӗр 13 пин тенкӗпе танлашнӑ. Михаил Игнатьев предприяти ертӳҫисемпе калаҫнӑ май малашне Чӑваш Республикинчи предприятисен таварӗсене вӗсем патне кӳрсе килесси пирки каларӗ. Пахча ҫимӗҫ ӳстерес ӗҫ ҫӑмӑл мар, тухӑҫлӑ вӑй хума тӑрӑшса ӗҫлемелле. Крымтеплица пӗрлешӳ 24 гектар ҫӗр тытать. Кунта ҫулталӑкне 24 тонна пахча ҫимӗҫ пуҫтарса илеҫҫӗ. Предприятире продукци пахалӑхне тата та лайӑхлатас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ вӗсен футбол клубӗн стадионне те ҫитсе курчӗ. Кунта ытларах профессионаллӑ клубсенче вӑй хуракан спортсменсем хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Симферопольти предприятисен ӗҫӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Енрен килнӗ делегаци унта пурӑнакан чӑваш элчисемпе тӗл пулчӗ. Тӗлӗнмелле ӑшӑ тӗлпулу пулчӗ вӑл. Кам унта пурӑнать, Чӑваш Енчен хӑйӗн вӑхӑтӗнче килнӗ, совет вӑхӑтӗнче килнӗ ҫынсем вӗт уйрӑлса тӑнӑ ӗҫченлӗхпе, ӗҫченлӗхсе уйрӑлса тӑнине кура кунти кунта ӗҫлекенсем, хӗрсем качча тухнӑ. Паян эпир Крым теплицӑра пултӑмӑр. Директорӗ калать, пирӗн чӑваш ҫыннисем лайӑх ӗҫленине. Ҫавӑнпа та сире питӗ пысӑк тав. Эсир ҫакӑнта йӗркеллӗ, тӗрӗс-тӗкел пурӑннӑшӑн, паянхи куна ҫамрӑк ӑрӑва йӗркеллӗ воспитани парса ҫитӗнтернӗшӗн малалла эпӗ шанса тӑратӑп, пирӗн ҫыхӑнусем тата лайӑхланса пымалла. Сирӗн пирӗн пата килсе ҫӳремелле, тӑванлӑха пӗтермелле мар. Вот вӑл чи-чи кирлӗ япала. Елена Фролова Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ. Крым Республикинче вара ҫамрӑк чухнех тӗпленнӗ. Кунтах ӗҫленӗ, качча кайнӑ. Чӑваш Енпе Крым хушшинче йӗркеленнӗ туслӑх кӑшӑлӗ вара ҫулсерен ҫирӗпленнине палӑртать. Чӑвашран, Йӗпреҫ районӗнчен килнӗ, Кӗлӗмкасси ялӗнчен, юнашар ялсенчен те кунта Туҫаран нумай. Ял ячӗсене те манса кайнӑ ӗнтӗ вот халь кунта кам пурӑнать. Но пӗрне-пӗри паллатпӑр пурпӗрех. Урмарский районтан, Вурнарский район, вот соседкӑн та тӑрать ман. Кунта Яльчикский районта нумай. Пирӗн Йӗпреҫсен тоже кунта Йӗпреҫрен нумай кунта. Шупашкартан та пур-ха. Канаш районӗнчен те пур. Кунта нумай. Калаҫҫӗ даже колхоз та пулнӑ теҫҫӗ чӑвашсен. Тӗл пулӑва пуҫтарӑннисем пӗр-пӗринпе хутшӑнса, юрласа, ташласа савӑнчӗҫ. Уява пухӑннисем малашне те тӗл пулма калаҫса татӑлса пӗр-пӗринпе ӑшшӑн сыв пуллашрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ҫамрӑксене тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентмешкӗн аслисем сахал мар тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти хастар та хӑюллӑ яш-кӗрӗме акӑ вӗсем Георгий балне пухрӗҫ. Илемлӗ кӗпесемпе Георгий хӑйӑвӗсене тытӑнтарса хӗрсемпе каччӑсем кунта хӑйсене авалхи лару-тӑрура туйма пултарчӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш хут патшалӑх паттӑрӗсене халалласа Георгий балне йӗркеленӗ. Кунта гимназире, лицейсенче тата кадет шкулӗнче вӗренӳре лайӑх ӗлкӗрсе пыракансем килнӗ. Ташӑ каҫӗнче мазурка, полька, кадриль, вальс ташласа ҫаврӑнакан ҫамрӑксем хушшинче чи хитре ташлакан мӑшӑра тата пӗр-пӗрне хитре сӑмахсем каласа савӑнтаракансене палӑртрӗҫ. Вальс тӗрӗс ташлассипе мастер-класс та иртрӗ. И... Бала ташласа ирттерме кӑна мар, ҫамрӑксенче тӑван ҫӗршыва юратас кӑмӑла тата та ҫӳллӗрех ҫӗклеме ирттернӗ. Килнисенчен чылайӑшӗ ҫак шухӑша ҫирӗппӗнех палӑртрӗ, хӑйсене чӑн-чӑн патриотсем пулни ҫинчен каларӗҫ. Малашне вара йӗркелӳҫӗсем кашни ҫулах ҫакӑн пек бал ирттерме шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов. 2012 ҫулта пуҫлакан фермерсене пулӑшма патшалӑх ятарласа программа йӗркеленӗ. Унпа килӗшӳллӗн конкурса ҫӗнтернисене миллион та 100 000 тенкӗлӗх грант парса хавхалантараҫҫӗ. Пирӗн ушкӑн ҫак чыса тивӗҫнӗ Куславкка районӗнчи Валерий Петров патӗнче пулса курчӗ. 2010-мӗш ҫулта Петровсем выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме тытӑннӑ. Малтанах вӗсен пӑранланакан пилӗк сурӑх ҫеҫ пулнӑ, каярах вӗсенчен путексем ӗрчесе кайнӑ. 2012-мӗш ҫулта Петровсем патшалӑхӑн пулӑшу программи пирки илтнӗ. Тӳрех районти ял хуҫалӑх управленине ҫул тытнӑ, ҫав программа пирки ыйтса пӗлнӗ. Докуменчӗсене пуҫтарнӑ хыҫҫӑн конкурса хутшӑннӑ та грант выляса илнӗ. 900 пин тенкӗпе ӑратлӑ сурӑхсем туяннӑ, 200 пинӗпе вите тунӑ, выльӑх апатне туяннӑ. Ҫавӑнтанпа Петровсен ферминче тӑватҫӗре яхӑн сурӑх путек ӗрчет, икҫӗр-виҫҫӗшӗ Романов, тепӗр ҫурри вара Куйбышев ӑрачӗсем. Утӑ ҫитеретпӗр, пӗртик май пур чухне сӗлӗ пама тӑрӑшатпӑр. Апатне пирӗн хамӑрӑн ҫӗр сахал пирки апатне хамӑр та хатӗрлетпӗр. Укҫалла та илме нумай лекет. Апачӗ валли питӗ нумай укҫа-тенкӗ кирлӗ. Выльӑх пуҫӗ нумаййипе. 2013 ҫулта Петровсен хуҫалӑхӗ валли 13 гектар ҫӗр уйӑрса панӑ. Унта вӗсем люцерна акса хӑварнӑ. Светлана Валентиновна тепӗр ҫул выльӑх апачӗ ытларах пуласса шанать. Выльӑхсем утта таптаса пӗтернипе ӑна ытлашшипех хатӗрлеме тивет. Петровсем фермӑна тата сарса пыма, хупса усрамалли вырӑнсем тума палӑртнӑ. Ҫакӑн пек пысӑк фермӑна тытса тӑма вӗсене тӑванӗсем, ял ҫыннисем пулӑшаҫҫӗ. Унта грант выляса илнӗ хыҫҫӑн специальный условисем пур. Ӗҫе ҫынсем илмелле. Эп хам та ӗҫлеп унта, Бушкаванче мӗн ӗҫе принимать тунӑ мана ӗҫлет. Пирӗн те икӗ хозяйство ведь халӗ получается. Валерий Николаевич панче ик ҫын ӗҫлет. Получается, ҫавӑн пек икӗ ҫын Валерий Николаевич панче ӗҫлет. Петровсен хуҫалӑхӗ ҫулран ҫул тӗрекленет. Ҫавӑнпа та ӑратлӑ сурӑхсене ӗрчетес ӗҫе фермерӑн ывӑлӗ Максим та хутшӑннӑ. Вӑл Куйбышев ӑратне Самар тӑрӑхӗнчен кӳрсе килнӗ. Петровсен ӑратлӑ сурӑхӗсене илекенсем йышлансах пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсене республикӑра тупса илме май ҫукрах. Ҫапах та Максим йывӑрлӑх пуррине те пытармарӗ. Грантпа усӑ курса пуҫӑннӑ ӗҫе малалла тӑсма малтанхи тапхӑрта йывӑртарах. Мӗншӗн тесен тухӑҫлӑх туса илес вырӑнне хальлӗхе ытларах апат валли тӑкакланма тивет. Вите хӗсӗк пулнипе вунна яхӑн ӑратлӑ сурӑх вилнӗ самантсем те пулнӑ. Ҫакӑ хуҫалӑха пысӑк ҫухату кӳрет. Мӗншӗн тесен пӗр сурӑхӗ 7000 тенке яхӑн тӑрать. Петровсен хуҫалӑхӗнче ҫавӑн пекех тӑватӑ ӗне, чӑхсем, кӑвакарчӑн хӳшши пур. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Аварие лекнӗ машинӑна ҫурмалла касаҫҫӗ, водителе вара больницӑна ӑсатаҫҫӗ. Чӑваш Енӗн ҫӑлав службин ӗҫченӗсен вӗренӗвӗ хӗрӳ иртрӗ. Ҫул ҫинче аварире арканнӑ автомобиль алӑкӗсем уҫӑлмаҫҫӗ. Унӑн ӑшӗнче пассажирсем хупӑнса ларнӑ, тухаймаҫҫӗ. Вӗсене ҫак капкӑнран ятарлӑ хатӗрсемпе ҫеҫ ҫӑлма пулать. Кашни ҫеккунт шутра. Аманнисене васкавлӑ медицина пулӑшӑвне те вӑхӑтлӑ парса ӗлкӗрмелле-ҫке-ха. Ҫак сценарипе иртрӗ пушарнӑйсен ӑмӑртӑвӗ. Унта республикӑри кашни районтанах килнӗ ҫӑлавҫӑсем мала тухассишӗн тупӑшрӗҫ. Командӑра тӑватӑ ҫын. Ҫӗнтерӳҫӗсем хӑйсен ӑсталӑхне Атӑлҫи МЧС центрӗнче кӑтартма пултарӗҫ. Кашни ҫулах этот участие принимать тӑватпӑр-ха. Самарна та кайса килсеччӗ ӑмӑртуна. Унта эпир пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнсаччӗ. Вӑл 2011 ҫулта пулса. Кӑҫал хамӑр отрядра пӗрремӗш вырӑн йышӑнса халь кунта паян килтӗмӗр, участие принимать турӑмӑр. Ачасен хӑрушсӑрлӑхӗшӗн аслисем паллах яваплӑ. 2014 ҫулта республикӑра «Хӑрушсӑр ача пахчи» проект йӗркеленнӗ. Унпа килӗшӳллӗн садиксенче видеосӑнав камерисене вырнаҫтараҫҫӗ. Ку ҫӗнӗлӗхе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хаклама пултарчӗ. Программа ӗҫлеме пуҫланӑран ку хатӗрсем хальлӗхе икӗ садикре кӑна пур. Шупашкарти ҫиччӗмӗш ача пахчинче малтанах 10 камера пулнӑ. Вӗсем садик тулашӗнче вырнаҫнӑ. Пӗлтӗр вара кунтах тепӗр 16 видеосӑнав камерине хута янӑ. Вӗсем ача ушкӑнӗсенче тата ытти пӳлӗмре пур. Виҫӗ сасӑллӑ камерӑна вара музыка, ӳнер тата акӑлчан чӗлхин залӗсенче вырнаҫтарнӑ. Сӑнав хатӗрӗсене ӑҫта лартассине садик ӗҫченӗсем ашшӗ-амӑшӗн комитечӗпе канашланӑ. Пирӗн садик тулашӗнче ҫеҫ мар, садикра хӑйӗнче те видеокамерӑсем пур. Пурӗ 16 видеокамера. Вӗсем пурри пире чӑрмантармасть. Эпир хӑнӑхнӑ ӗнтӗ видеокамерӑсемпе ӗҫлеме. Видеокамерӑсем пурри ачасен ашшӗ-амӑшӗсемшӗн те питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен вӗсем хӑйсен тӗпренчӗкӗ кунӗпе вӗсем ҫумӗнче пулмасан та вӗсем вӗсен ачи мӗн ӗҫленине, мӗн тунине, кунӗпе хӑйне мӗнле тытнине курса тӑраҫҫӗ, пӗлсе тӑраҫҫӗ. Вӑл ҫак видеокамерӑсем пурри садикри ӗҫченсемшӗн те питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен эпир мӗн ӗҫленине, эпир мӗн тунине кашни утӑма пирӗнне ашшӗ-амӑшӗсем сӑнаса, пӑхса тӑраҫҫӗ те вара пирӗн ӗҫе эпир мӗнле ӗҫе ирттернине хаклаҫҫӗ. Ача пахчин ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, камерӑсене вырнаҫтарни пӑтӑрмахсемпе хирӗҫӳсем сиксе тухасран сыхлать. Ку вӑл ашшӗ-амӑшӗшӗн усӑллӑ ҫеҫ. Вӗсен пепки апат ҫинӗ-и, кунӗпе хӑйне мӗнле тытнӑ, мӗн ӗҫленӗ, хӑш занятие хутшӑннӑ. Ҫакна пӗтӗмпех камерӑсем кӑтартаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ачи ҫине ҫӗр чӑмӑрӗн кирек хӑш кӗтесӗнчен те сӑнама пултарать. Видеоӳкерчӗксем архивра 10 кун упранаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Ҫутҫанталӑкӑн черчен пайӗ пире чиперлӗхӗпе, чунлӑхӗпе илӗртет. Ҫак кунсенче Ҫӗн Шупашкарта чи хитре пикене суйларӗҫ. Хими культура керменӗ хӗрсемпе лӑк тулнӑ. Илемлӗ пикене палӑртма ҫӑмӑлах мар-ҫке. Пурӗ ку конкурса 21 хӗр хутшӑннӑ. Вӗсем уйӑха яхӑн хӑйсен пултарулӑхне, ӑсталӑхне тӗрлӗ енлӗ аталантарнӑ. Рекламӑра ӳкерӗннӗ, фотосессие хутшӑннӑ, спортпа туслашнӑ. Юлашки тапхӑрта ӑмӑртакансене Чӑваш Республикин артистки Августа Уляндина Ярды ушкӑнпа хавхалантарчӗ. Хӳхӗм пикесем сцена ҫине халӑх тумӗпе тухрӗҫ. Каҫхи кӗпепе те вӗсем питӗ илӗртӳллӗ курӑнчӗҫ. Тӳресен ташӑ ӑсталӑхне хакламалла пулчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарӑн чи хитре пики ята Диана Алимова тивӗҫрӗ. Пуш уйӑхӗн саккӑмӗшӗ пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен пысӑк уявӗ. Ҫак кунсенче эпир, арҫынсем, вӗсен кӑмӑлне ҫӗклес тӗллевпе тӗрлӗ парне шутласа кӑларма тӑрӑшатпӑр. Чӑваш наци музейӗ арҫынсене пулӑшас тӗллевпе пуш уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнчен пуҫласа тӑххӑрмӗшӗччен интереслӗ пуҫару ирттерме хатӗрленет. Хӗрпе музея кайса килӗр ятпа тӗлпулу вӑрах вӑхӑта асра юлма пултарать. Музей ӗҫченӗсем сире тавра курӑма пуянлатма пулӑшӗҫ. Унта Чӑваш Енре ӗлӗк-авал кам пурӑннине, йӑхташӑмӑрсем ӑҫтан куҫса килнине пӗлме пулать. Ҫирӗммӗш ӗмӗрти Чӑваш Ен кун-ҫулӗпе те паллаштарӗҫ. Ҫавӑн пекех Халӑх йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ куравра несӗлсен пурнӑҫне сӑнама май пулӗ. Кӳкеҫ поселокне патшалӑх служащисемпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра тӑрӑшакансем пурӗ пин ҫын ытла йӗлтӗрпе чупса ӑмӑртрӗҫ. Ку республикӑри тӳре-шара валли йӗркеленӗ 14-мӗш физкультурӑпа спорт спартакиадин черетлӗ тапхӑрӗ пулчӗ. Тупӑшӑва пухӑннисене саламламашкӑн халӑх умне республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев тухрӗ. Вӑл сывӑ пурнӑҫ йӗркине суйласа илнӗ хастар йыша спорт уявӗпе саламласа ӑнӑҫу сунчӗ. Владимир Путин хушӑвне пурнӑҫласа Сочири Олимп тата Паралимп вӑййисене ӑнӑҫлӑ ирттернӗшӗн Шупашкар хула пуҫлӑхне Леонид Черкесова тата Шупашкар район администрацийӗн пуҫлӑхне Георгий Егорова дипломсем парса чысларӗҫ. Йӗлтӗрҫӗсен хушшинче малтанах ВИП-дистанцие пӗр ҫухрӑм ҫура парӑнтаракансем тухрӗҫ. Унта, паллах, ертӳҫӗсемпе пуҫлӑхсем хутш. Унтан старта виҫӗ арҫынпа икӗ хӗрарӑмран тӑракан ушкӑнсем тухрӗҫ. Арсем икӗ, майрасем ҫухрӑм та 200 метр парӑнтарма тӗллев лартрӗҫ. Финиша йӗлтӗрҫӗсем пурте йӗркеллӗ чупса ҫитме пултарчӗҫ. Уншӑн кӑмӑлтан савӑнчӗҫ хайхискерсем. Ку пирӗншӗн пысӑк праздник пулчӗ паян. Чӑнах та дистанци нумаях мар, ну халь спортпа пулса вӑй хушса дистанцине ҫӗнтертӗмӗр. Эстафетӑра пӗччен чупни анчах мар, командӑпа чупмалла. Кашнийӗн ҫавӑн пек команда туйӑмӗ пулмалла. Кашни пӗр-пӗриншӗн пӗрле. Мӗнех, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре чипер юлӑр.